«Инна шайтана лакум Ӏадуввун, фаттахизуху Ӏадувва». И шайтӀа шун мостагӀа ду шуна, мостагӀа дай лацахь, и шайтӀа ма ду хьуна хьарам мел дерг хьоьхуш дерг. Хьан ерзина сурт хӀоттий, хьайн тӀеэза сурт хӀоттий, ма хӀоттехьа, АллахӀ реза хиларна, ма хӀоттехьа, цхьаьллиг цхьа ерзина сурт ма хӀоттехьа, хьайна пайде дерг хӀоттехьа, дӀадагӀахь WhatsApp чуьра, хьайн тӀеэза сурташ дӀадагӀахь, пайде дерг хӀоттехьа, са иштта дӀадаккхахь хьан ерзина йолу сурт. АллахӀ Делан угӀара, цуьнга мел хьашт долу адам къахьегна ма ду хьуна, и бахьана долуш АллахӀ Дала цӀергахь доттур ма ду вай. Цундела и хаза нехан санна юьхь даьржина ма ду вай. Иштта эшарш дӀакхийтар, клипаш дӀакхийтар, ма кхиийта клипаш дӀа, ма кхиийта эшарш дӀа. Оцу эшарийн мел духуш цӀерга къахьуьр ду хьуна. Тахана цхьа клипаш ю вайн юкъахь яьржина, чӀогӀа мода ю и яьлла. Цхьа адам дуьхьал хьийзош, масала, хеча яьккхина цхьа стаг ву хьастагӀа ваийтина, хӀун дина хаьа цо. И стаг ву масала варжош. И хеча яьккхина стаг снимать мел вина стагана цӀарах къематде даллалц къа хир ду. Къуръанехь, суннатехь цхьаьллиг цхьана меттигехь, цхьаьллиг цхьа наказание яц шуна стагана тӀера хеча яккха аьлла. Тахана зулам дина волу стагана тӀера хеча яккха йиш яц хьуна. Со бохь валахь яккха йиш яц, со милла валахь яккха йиш яц. Цхьаьллиг цхьа наказание яц шуна Къуръанехь, суннатехь стагана цо и зулам дича цунна тӀера хеча яккхийла аьлла. А вайн тахана моде даьлла иза. Цо цхьа зина динехь, цхьа хӀума динехь, стаг хеча а йоккхий, ойла юкъа йолу ваьккхина лелаво. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Ай, сан ваша, и снимать деш волу стаг вуй, и клип яьккхина волу стаг? Оцу клипе мел хьашт долчу адам цӀарах АллахӀ Дала къематде даллалц къа латтор ду хьуна. Сан ваша, ма яккхалахь, иштта цхьа хӀума хуьлий, вай веший, йижий дӀахӀутту, дӀа снимать яйта, снимать яйта бохуш. Масала, цхьа некъахь вара волуш стаг хилчи, дӀа снимать вайта, кӀелхьарваккхалц бала бац, снимать вайта, хеча яккхаш схьа ву-кх, снимать вайта, снимать вайта. Аллаху акбар! Хьайна хуьлуш долчу къине ойла е, ма яржае хечаш яьккхина, Ӏаврат гучудаьккхина, верзина стаг муха важа ву дуьне мел ду? Муха важа ву? Вай кхоьллинчу АллахӀ Делора вара, и клип хьуна хьаяийча, ахь цхьана группе йиш дасахь, цуьнга мел хьашт стаг цӀарах къа хир ма ду хьуна. Вай ца боху, зуламхой Ӏад би ца боху вай. Зуламхошка чан тийсийта, зуламхошка нега дайта АллахӀ Дала, пайхамара ма боху. Зуламхошна дуьхьал хеча яккхий ма хьийзаве тӀера, хьан бахьа хьоьга тӀера хеча яккха? Цхьаммо дас ца бах, хьайн лаам Ӏахь йоккхуш ю бахь. АллахӀ Делора вара, АллахӀ Дала сий цӀергахь доттур ма ду вай. АллахӀ Дала, пайхамара боху Ӏад а дитина, вай лаамаш царна вай дӀадоьлхахь. Зуламхочун бекхам бе, каждый нах маьрша баха ца буьтуш, миска нах хьийзош, миска нах дуьхьал баха ца буьтуш хьийзош волу стагана зуламхошка таӀзар де, цаьрга чан тийсийта. Делахь и таӀзар АллахӀ Дала, пайхамара ма боху де. Ма де хьайна ма лу, ма де хьайн дегӀан ламан тӀехьа а валий. Вай нахана гӀара воккхур ву хӀара верзина дезаш вара. Цуьнга мел хьашт долу стаг цӀарах къа хир ду вай. Ма даржаде ловзарш, ма яржае эшарш, ма яржае АллахӀа хьарам динарг. Хьехам бу хьайн стаг ца волу, тахана цхьа группаш хьо чу ваьлча, оцу чохь ловзар, синкъерам, зинаш, эшарш ю. Оцу чохь хьехам хезар бац хьуна, хьехам тосуш стаг гур вац хьуна, часами хьо Ӏаш дуьхьал, денош лардан деза цхьа нагахь дехьаш. Иннахь цӀа катахь бу хьехам чу тосу. Вуьшта аса группа чохь эшар, ловзар, синкъерам, зина. И хӀумаш даржош къахьоьгуш ду вай. Цундела шайна пайда хилла дерг даржаде. Ва сан ваша, ма даржаде хьайн зен хилла дерг. Ва сан йиша, ма даржаде хьайн. Нехан къинош ма эца хьайн къий. Ма даржаде дуьхьал. Масала, ахь группе йиш тосуш йолу клип. Оцу клипе мел хьашт долчу адам цӀарах къа хир ду хьуна. Тахана ахь, масала, интернет чу цхьа эшар чу яккха, или цхьа видео чу яккха, и тӀаккха цхьа нахана дӀайоуьйту ахь. Цуьнга мел хьашт долу адам цӀарах къа хир ду хьуна. Тахана интернет чу чу яьккхина, тӀаккха группе чу тосу, цхьа группе чу цхьа 100 адам ду. Оцу 100 адам цӀарах хуьлуш долу къа хьуна хир ду хьуна, оцу 100-на шен къа хир ду, делахь царна хуьлуш долу къа хьуна хир ду. Цундела хаза нехан санна кхераме хӀума ду шуна иза. Цхьанне ден хьарам хӀума ма даржаде, хьанал дерг даржаде, хьанал дерг даржаде, диканиг даржаде. АллахӀ Дала Ша реза волчу нийсонан тӀехь нисдойла вай. АллахӀ Дала Ша хьарам динарг къахьдойла вай. Ша хьанал динчу дӀадаха, оцу тӀехь чекхдовла ницкъ бойла вайна. АллахӀ Дала и хьарам хӀумаш, суьрташ, видеош, клипаш, суьрташ хӀиттош, и белхаш беш болчарна АллахӀ Дала уьш иймане бала бойла. АллахӀ Дала вай зинаш чохь лелаш болу вежарш, вай зинаш чохь лелаш болу йижарш, АллахӀ Дала и хьарам дойла, АллахӀ Дала и къахьдойла. Зина дуьхьал Ӏад диталаш, зина кхераме хӀума ду шуна. Къематде герга ду шуна, ва вежарий, къематде герга ду шуна. Харцхьа малх схьакхета герга бу хьуна, ва сан ваша, хьо зина чохь волуш схьакхета герга бу хьуна, ва сан йиша, хьо зинаш деш волуш схьакхета герга бу хьуна. И кхана кхета мегаш бу хьуна, малх схьакхета герга бу хьуна, къематде герга ду хьуна, сан ваша, ва сан йиша, Даджал ван герга ву хьуна, Ӏийса пайхамар вас герга ву хьуна, хӀара дуьне ластийна датӀина дӀадахийта герга ду хьуна, самавала сан ваша, самаяла сан йиша, дита Ӏад зинаш, дита Ӏад хьарам суьрташ хийтар, дита Ӏад нехан нахаца общаться дар. АллахӀ бохучунна тӀе дӀахӀотта хьовса. дӀахеца шайтӀан лаамаш. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.